Mae'n ddwyrnod o haf hir felyn tesog, a ninne yng nghanol mis Awst yn sefyll tu fas i gapel Cefn Arthen, ym mhlwyf Llanfair ar y Bryn, Llanymddyfri, Sir Gyfyrddin. Un o hen eglwysi y Piwritaniaid a'r Annibynwyr yng Nghymru. Bernir fod yma gynulleidfa'n addoli uh, tua 1642 fel rhan o gynulleidfa eglwys Brycheiniog oedd yn cael ei harwen gan Jenkin Jones o Lanigon yn ymyl uh, y Gelli Gandryll. Mae'r eglwys o ddiddordeb neillduol gan mai yma yr oedd tad Williams Pantycelyn, John Williams, yn, uh, yn pen uh, henuriad, ac oedd un eglwys oedd wedi hollti yn gynulleidfa o Galfiniaid ac Arminiaid, ac yn llwyddo i gyd-fyw gyda'i gilydd yn rhyfeddol. Ie, mae'n ymddangos nad oes oedfa yng nghefn Arthen bellach, ac mae golwg, yym, ie, braidd yn drist ar y capel a dweud, a dweud y lleia. Ry'n ni'n sefyll yma ar ddaear sanctaidd i Annibynwyr, siŵr. I ni ar glos Cefn Brith. Cefn Brith ar lethrau'r Epynt. Cartre, man geni John Penry yn y flwyddyn 1563. John Penry, tad Annibynia. Meddwl amdano fe'n mynd o fan hyn yn llanc ifanc i goleg Peterhouse yn, uh, yn Rhydychen. A mynd oddi yno wedyn i goleg Alban Hall ac yn graddio yno yn 1586. Yy, 'y ni'n gwybod fod 'i alwad e, 'i alwad e am gael, am gael pregethwyr i bregethu yn y Gymraeg yng Nghymru, 'i alwad e am gael, am gael pobl i rannu'r newydd dda â Chymru. Yym, ie, fod honno ddim wedi cael ei derbyn a fod rhywun, chi'mod, fel yr Archesgob Whitgift, yy, chi'mod, fod e wedi cymryd hynny yn rhyw fath o, o, o fygythiad Yym, ac yn wrthwynebiad felly iddi deyrnasiad e. Ac 'yn ni'n gwybod, wrth gwrs, mai diwedd y gân oedd bod, uh, bod Penri, um, ynghyd â Phiwritaniaid eraill, wrth gwrs, wedi cael ei, ei garcharu yn Llundain a'i fod e wedi i, um, i ddienyddio. Um, hynny yw, heb ei osod ar y brawf mewn gwirionedd, ac heb i neb wybod, ac heb i'w deulu fe, i'w wraig neu ferched, e cael cyfle i weld e, i fod e wedi cael ei, ei ddwyn felly ar frys i'r grocbren. a'i grodi, ei grogi yn Llundain yn 1593 yn, yn 30 oed, gan adael gweddw Elinor a, a pheder o ferched bach, uh, Deliverance, Comfort, Safety a Sure Hope. Ie, allwn ni ddim meddwl am John Penry, allwn ni'm sefyll fan hyn mewn gwirionedd heb yn bod ni'n diolch i Dduw amdano fe. Ac am y tade Piwritanedd, am y bobl hynny ni'n gallu sefyll ar, ar sail i, i bywyd eu gweithgaredd nhw, eraill a lafuriasant, a ninnau aethom i mewn i'w, i'w llafur hwynt. Diolch i Dduw amdano fe.